Hello, Khrih ah dawtmi u le nau hna, nan dam cio maw? Pathian nih mah le kan umnak cio ah lam a kan hruai. A kan umpi i nihin tiang lam a kan hruaitu, thlua a kan chuahtu kan Bawipa Jesuh Khrih a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Kai lawm tuk hringhran. Ai hmu bal lomi, ai tawn bal lomi Pathian thawngṭha bia hi bantuk tein i hrawmṭi dingin caanṭha kan hmuh ṭhan caah hi bantuk tein kan cungah a ṭhattu kan Bawipa Jesuh Khrih a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Ka phu ka tawk lomi caanṭha nan ka pek i Bantuk tein tawlreltu le tlangtlatu vialte nan cungah lawmnak tampi ka ngei timi hlei ah chim ding ka ngei lo. Si, kai lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih nan rianṭuannak kip ah in umpi hna sehlaw a thluachuahnak tampi he lam in hruai hna seh timi kha hmasa bik ah chim ta ka duhmi si. Si, lawmnak bia tampi ka nei, chim ding ka ngei. Sihmanhsehlaw online chung si i mah le caan cio kan nei caah zeikhawm si ah Cathiang lei ka lut cawl ko lai i nanmah tu nih a ruazia hung ka thiampiak ko u law timi kha hmasa cem ah nawl ta kan duhmi hna si. Si, nihin ah kai thimmi Cathiang hi Johan dal thum cang 16 na si lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Cathiang kan relmi cungah Bawipa nih a thar in kan caah thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Si. Thawngṭha bia lei kan lut hlan ah biahmaiṭhi tlawmpal te chim ta ka duhmi cu nihin ah Laimi Cathiang kan zoh ning le kan zumh ning le kan i lak ning hi kan lung a tling hrimhrim lo caah tlawmpal te biahmaiṭhi chim ta ka duhmi si. A luancia mi ni le caan ah khan Jacob Arthang an timi nih a vun postmi cu Hebru cakuat dariat chung lak in Jesuh cu kan tlangbawi, zungzal kan tlangbawi a si timi tiin a vun post. Si, a hmaan tukmi si. Asinain a chunglei kan rel tikah cun zeitinthlah a phi a chuak timi kan zoh si ahcun Jesuh kha tlangbawi tlangbawi rian lawng kha a khin i a dang zeitinthlah Jesuh hi a si rih timi kongkau kha a chim thiam ti lo. Cucaah chim ka duhmi cu Cathiang kan zoh tikah hin Hmunkip ah kan zoh lai i OT um bantukin NT zong um ve. Cakuat, Paul cakuat ti bantuk um ve bantukin Gospel timi zong kha um i nihin ah chim ka duhmi cu Jesuh kha zungzal kan tlangbawi a si e timi a si lo ka ti duhnak si lo. A si ko, asinain kan theih dingmi A um rihmi cu gospel lei kan zoh si ahcun Jesuh cu tuufano a si ti bantuk tete hna um rih. Cu lawng si hlah, Jesuh cu tuukhal ṭha a si ti bantuk zong kan hmuh rihmi si. Cucaah chim ka duhmi cu Jesuh kongkau kan hrifial tikah tlangbawi rian kha a ṭuan timi zong kha kan hrifial lai i tuufano rian zong kha Tlangbawi hna nih raithawinak chungah an hmanmi tuufano a si ti zong kha kan philh lo awk a si. Cu lawng si hlah, tuukhal ṭha a si e timi zong kha kan philh lo awk a si. Cucaah chim ka duhmi cu nihin ah Jesuh kong kan chim tikah tlangbawi rian lawng kan khin i Pathian Fapa timi, a Fapa a si ko timi rian lawng kan khin i a dangdang kan khinh ti lo si ahcun mahka Cathiang kan zumhning le kan pomning hi pakpalawng ah ai cang lai. Cucaah chim ka duhmi cu Laimi Cathiang hi fawi tuk in kan i lak, kan zumh i hihi kan caah khamhnak lam a kan hmuhsaktu a si kan ti ko lai nain a donghnak taktak ahcun kan duhmi kha kanmah duhnak lei kan mer i. Cathiang ai ṭial ning tein a si ko timi fawi tuk in kan i lak sual ahcun khamhnak lam lam a kan hmuhsaktu a simi kha kanmah caah umzia a nei lomi Cathiang lila ai cang lai. Cucaah hihi nihin ah keimah kai thimmi zong hi tlawmpal te cu kong he pehtlai in hrilhfial ka duhmi hna ka duhmi si. I cu ve bantukin tahchunhnak ah sii hi damnak hrang ah an sermi si ko nain sii paoh hi kan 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 zawtnak kip ah hin damnak ca si lo. Tahchunhnak ah chuntliknak sii cu Kan lufak lio ah kan din si ahcun kan dam lai. A ruang cu chuntliknak sii cu chuntlik lio ah din ding kha an ser caah a si. Sii tampi um ko damnak caah a si. Asinain sii paoh kha kanmah damnak caah din awk ṭha lo. Kan zawtnak zawn te ah khan mah le ai kaihmi kan din lawnglawng ah khan kanmah caah damnak ti ai cang. Cu ve bantukin Cathiang hi tampi ai ṭial i mah le hmunhma te le a chim duhnak zawn te ah khan ṭha tein kan theifiang hnu lawnglawng ah khan kanmah caah khamnak lam a kan hmuhsaktu Cathiang ai cang. Nihin ah cu ve bantukin nihin ah Cathiang kai thimmi he ruahṭi dingin chim ka duhmi cu nihin ah Pathian nih vawlei a dawt caah Fapa ngeihchunte a kan pek, a Fapa ngeihchunte kha a pek a ti tikah a Fapa a van ti ah khan cun ruah a um ngai cang. Hi kong he pehtlai mi tampi nih a fapa Pathian fapa si ko hi teh a fapa pe a kan pek cu timi mi, mi tampi nih ai ṭial ning tiin zum ding a si ko tiin pa a pa le a fapa kha ṭhen peng a si. Kan zumhnak hrampi kha thuk in kan ruah ti lo. Tahchunhnak ah keimah nih fapa ka ngei. Zeitin thla kan ṭhut kan dir, zeitin thla kan umtu ning si, ka fale hna cu zeitin hmanh ah an ngan deuh kho lo. Innchungkhar dang tein an chuah hlan paoh cu ka nawl tiin a um liomi an si. Cu ve bantukin nihin ah kan ruah hnga dingmi cu a bia tein kan zumh si ahcun a fapa kha va um sehlaw, Van ah va um sehlaw, zeitin thla hram an rak i thawh lai? Zeitin thla an ṭhut dir lai? Ahodah a ngan deuh lai i ahodah a hme deuh lai? Mah kha ruah a hau cangmi a si. Let kanmah Pentecost Khrihfabu zumhnak kha cu va um rih ko seh. Trinity zumhnak hrampi kha kan zoh si ahcun An pathum tiin van ah an um lai ti si. Trinity mi cheukhat nih van ah Pathian pathum hmuh cu an i tim lo. Mi cheukhat cu an i tim. Trinity veve an si ko nain. Le chim ka duhmi cu an hrampi kan zoh si ahcun hi pathumpi hi co-equal, co-eternal, co-existent an um ṭi, an hmun ṭi. Aho hlei hme le ngan deuh an um lo ti si. Hramthawk tein a um ṭi cangmi pakhat um hmasa, pakhat hnu deuh ti zong um lo. Chik voikhat ah a rak um ṭimi kha siseh voikhat ah vuk a rak ummi kha an si. A dang zan ah, a dang a thaizing ah, a dang a thaizan ah ti khan thleidan chuah hmasa le chuah hmasa lo khan um lo. Le chim ka duhmi cu pumruan ai khatmi, sau zong ai khatmi, fimthiamnak zong ai khatmi, hngalhnak ai khat dihmi ahhin aho hlei hi pa cem pa hrang ah dir lai, aho hlei fapa hrang ah dir lai, hramthawk tein zeitin thla an rak ṭhuh dir lai. Trinity zumhnak kha kan i hrawm si ahcun ai khat dihmi an si i mah ahcun a fapa fapa ka pa ka pa ti caah fapa a ngei ko e a pa a nei ko e kan ti pengmi cu kan zumhnak hrampi le kan Baibal i tlaih ning le kan hrihfial ning kan hmurka in a chuah ning kha ai ai kaih lo taktak mi si. Cucaah chim ka duhmi cu nihin ah Pathian Fapa, a Fapa ngeihchun te. Gospel pali chungah hin Pathian Fapa timi le minung Fapa, Son of God timi le Son of Man timi an um. Kha zong kha ruat awk a hau ve mi si. Jesuh pakhat si ko nain Son of Man timi le Son of God, Pathian Fapa timi le minung Fapa timi hi um. Cucu a tawinak in kan chim si ahcun minung fapa cu nu hrin a si ve caah nu nih hrinmi a si caah minung fapa tiin auh khawh a si. Vancungmi nih an hrinmi si lo. Minung nih Mary, nu Mary nih a hrinmi si caah minung fapa tiin auhmi a si. A si ahcun Pathian Fapa teh kan zoh lai. Nu Mary nih a hrin ko nain minung ci ai tel lo caah minung taksa ci in tel in hrinmi a si lo caah Pathian Fapa tiin auh a si. Le cucaah chim ka duhmi cu nihin ah minung fapa timi le Pathian fapa timi zong hi kan thleidan awk a si. Kan theih awk a si. Zeiruangah thla fapa timi au hnawhchan a rak si timi hi Bible kan zumh si ahcun ṭha tein kan hlathlai i kan zumhnak hrampi hi zeitindah a si timi zong kha kan theihfiang i mah in kan i lak hnu lawnglawng ah khan hi cathiang hi kanmah caah umzia a ngeimi cathiang a si lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Cucaah chim ka duhmi cu fawi tuk in ka pa ka pa a ti caah a pa a um ko timi bantuk le a fapa ngeihchunte a kan pek ti a ti caah a fapa si hrimhrim ko timi In, in the beginning, hramthawk ah van le vawlei ser a rak si hlan ah zeitin thlah an rak um lai timi kan zumhnak hrampi le OT mi Pathian konglam a rak fi fiang ning kha kanmah nih ṭha tein kan hlathlai hmasa i kan theifiang hnu lawnglawng ah hi gospel siseh cakuat vialte siseh kan i lak si ahcun umzia a neimi cathiang ai cang lai. Cucaah nihin ah hi Pathian Fapa, a Fapa timi kongkau he pehtlai in ka ring biafang le kan zoh si ahcun monogene timi tiin ai ṭial i mah cu zeitin thlah an hrifial timi kan zoh si ahcun only begotten ti a si. Only born one ti a si. Pakhat a rak ummi kha Pathian nih a dangpi a fapa dangpi kha kan pek ti si loin Pathian pakhat a rak simi kha Immanuel Pathian hmuh khawh lomi Pathian kha minung sinak in a hung i lak tikah Cucu Johan dal khat cang 14 kan zoh si ahcun the word become flesh. Bia kha minung taksa in a hung lang ti a si. Le chim duhmi cu hmuh khawh lomi Pathian pakhat kha hring a rak si tikah mah hringmi pekmi kha amah in aa rak minung hrang caah hna caah pek a rak simi kha kanmah nih a cohlan dingmi i lak dingmi minung hna caah khan pek kan si tikah Pathian nih a fapa ngeihchun te a kan pek. Fapa ti au hnawhchanmi kha hring a rak si caah khan au hnawh fapa tiin au hnawhchanmi a si. Hring rak si sehlaw fapa ti hi biafang hi um lai. OT chan ah hin Pathian fapa timi a um hrimhrim lo. A ruang cu hring a rak si lo caah a si. Tahchunhnak ah Adam le Evi cu hringmi an si lo caah minung fapa ti kan au khawh. Anmah cu sermi an si. Cucaah amah cu Pathian pi kha si ko nain minung pumsa in a hung i lak tikah hring a rak si zia kha Pathian Fapa, minung Fapa tiin au hnawhchan kha a rak si. Cucaah nihin ah Pathian dangpi a va um kha si loin amah nih hring a rak sinak ruangah khan Pathian Fapa ti auh hnawhchan a rak si timi kha hi biafang kan theih hrimhrim ding a si. Pathian nih vawlei a dawt caah tuaihuaih in a chim. Pathian nih vawlei a dawt caah vawlei cu aho? Nang le kei kan si. Pathian nih nangmah an dawt caah, Pathian nih keimah a ka dawt caah a kan dawt caah Kham a kan duh, tlan a kan duh. Na dawtmi na fale na nupile kha an thi ding si sehlaw, va zawt hna sehlaw, zeitin thla na um lai? Na dawtmi na fale hna cu an thi ding kha na siang lai lo. Ti chung an tla ding kha na siang lai lo. Thingkung cung i an tla ding kha na siang lai lo. Hling nih a chunh ding kha na siang lai lo. An thurhnawm ding kha na siang lai lo. Kan dawt le kan fa hna cu an thiangthiang hlim tein an um ding kha kan duh. Nihin ah Pathian nih zeidah kan duh? Thianghlim tein um ding a kan duh. Kham a kan duh. Nihin ah Pathian dawtmi fa kan si kan ti i cakuat te pawl kan zuh pengmi le zu hna kan din pengmi hi Pathian ai lawm kho lo. A ruang cu a dawtmi a fa hna cu thianghlim tein um kha kan duh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Cucaah nihin ah a thurhnawmmi Tawm hlah u sih. A kan dawt hi thianghlim tein um a kan duh hi kan dawtmi kan fale hna kha thianghlim tein an um ding kan duh hi thi ding kan duh lo. An thih lai an thih ding hna thil a van um si ahcun khamh kan duh phaisa zong tampi kan dih thazang zong tampi kan i pe. Cu ve bantukin Pathian nih a dawtmi a fale hna kha kan thi ding a kan duh lo caah khan nihin ah amah pumpak in khamh ding in kan sinah a rami a si. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo ee. Amah kan zumh si ahcun kan thi lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan zum lo si ahcun kan thi lai tin a si. Nihin ah mi tampi cu phaisa tampi ka ngei si ahcun kai nuam lai ti kan ruah sual. Asinain kan i nuam kho lo. Kan i bochanmi hi Pathian tu ah khan si ti loin kan zumhmi hi Pathian si loin hi Jesuh Khrih hi si loin Kan zumhmi hi kan pa le kan u le kan nau le phaisa kan ruahnak kan zumhnak vialte hi phaisa tla dih. Sihmanhsehlaw amah a zummi paoh cu khamh an si lai. Zungzal nunnak an hmuh lai. Zumhnak in cohlan ding a si. Hi vawlei thil ah hin Bible chan ti hlah, na hawipa kha va zum tuk hlah, phaisa kha va zum tuk hlah, an tlanh kho lai lo, zungzal khamnak an kalpi kho lai lo. Kan nu le kan pa zong nih khamnak kan kalpi kho lai lo. Asinain kan i bochanmi, kan zummi kan Pathian sin lawnglawng ah hin kan zummi kan i bochan i Mah lawnglawng ah hin hi vawlei ah chikkhat te kan nun lio in hnangamnak kan hmuh lai i zungzal nunnak tiang a kan phakpi lai timi kha hi cathiang i lak in nan zapi sinah tlawmpal te chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi caah tharin thluachuah kan pek piak hram ko seh. Amen.